Мускавра пурӑнакан чӑвашсем Акатуй уявне паллӑ турӗҫ. Канмалли кунсенче Измайловӑри Кремль кану центрӗнче 4000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш халӑхӗн чи паллӑ уявӗ Мускавра кашни ҫул иртет. Ҫак йӗрке ҫулран-ҫул ҫирӗпленсе пырать. Кӑҫал ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине тата Чӑваш Республики йӗркеленсе кайнӑранпа 93 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӗлӗкхи йӑлапа хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Малтанах Чӑваш Ен Правительствин вице-премьерӗ Александр Иванов Мускавра тата Мускав облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн саламне вуласа пачӗ. Унсӑр пуҫне вӑл пысӑк уява йӗркелекенсене тав турӗ. Алена Терешкова вара уява ҫуралнӑ кунӗ пулнине пӑхмасӑр килнӗ. Кунта пурӑнакансем чӑнах та чӑвашлӑхшӑн тунсӑхланӑ. Кашни кӗтесре чӑваш юрри шӑранать. Чӑваш тӗрриллӗ тум тӑхӑнса ура хуҫса ташлакансем те пур. Сцена ҫине черетпе пултарулӑх ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Чӑваш Республикинчен пурӗ 10 ушкӑн килнӗ. Концертсем кӑна ҫӳретӗп, нихҫан та каймасӑр тӑман. Кӑна Акатуя ҫӳреп концертсене. Питех скучаем, конечно. Ждем очень. Питӗ хавас. Пире, конечно, Мускав ҫыннисене большинство чӑваш юррисене питӗ илес килет. Тахҫан ӗлӗкхи юрӑсене питӗ итлес килет. Паян пӗрремӗш хут кунта иртнӗ чӑвашсем Мускавра питӗ туслӑ пулнине илтнӗ. Ман пӗрремӗш хут питӗ лайӑх ҫумӑр та кансӗрлемерӗ. Питӗ туслӑ чӑвашсене курма кунта питӗ интересно. Спасибо. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килнӗ Шанӑҫ халӑх ушкӑнне те хапӑлласа кӗтсе илчӗҫ. Мускаври филармони солисчӗ Павел Минеев та чӑвашсене сӗрме купӑспа илемлӗ кӗвӗ каласа саламларӗ. Спорт лапамӗ те чылай куракана пуҫтарчӗ. Пӗрисем кӗрешсе вӑй виҫеҫҫӗ, теприсем кирӗ йӑтаҫҫӗ. Кӑҫал кӗрешӗвӗн чи вӑйлӑ паттӑрне «Жигули» автомобиль парнелерӗҫ. Ҫак парнене Владикавказран килнӗ Артур Бадиев тивӗҫ пулчӗ. Уяв лаптӑкӗнче ал ӗҫӗсемпе сувенирсен куравӗ иртрӗ. Кашниех хӑйпе пӗрле тӑван халӑхӑн культурин пӗр пайне илсе кайма пултарчӗ.